Maysa gundaway manen kakabsat iti makiadda kada kayo iti panagadal ti eskwela sa Batina. Iti danong ko iti nabara nga kablao ko kada kayo. Kadagiti amin nga mangpadpadaan dahito nga programa. Niya po Diyos iti mangbendisyon kada kayo kakabsat iti panagtultuloy iti panagadal tayo iti eskwela sa Batina ket mapabilig tayo iti daytoy a tiempo. Ket ita kaduak ni Pastor Marvin, agyaman nak iti tiempo impay mo itata agundaway. Iabrasa akmet kada kayo ay nakabsat iti panangablaaw, babaen iti parabor niya po Diyos. Sapay kadit ay iti panagadal tayo, masursuro tayo nga nananay, iti panakirelasyon kinapay susken, iti panang lukat tayo nga nananay, dagiti paspasamak, iti libro, iti Apokalipsis. Wen kakabsat, iti daytoy a tiempo ket sakbay nga dalin tayo iti may kawalo nga leksyon tayo absat nga napuluan iti ni Satanas may sa naabak akabusor. Ket kidawin tayo kini Pastor Marvin ti panangidalan na iti kararag. Awisan da kay kakabsat nga kararag. Naindaklan nga Dios sika nga gubwayan iti biag umasidag kami ken ka. Kumiddaw kami iti nadyusan na panakaawat ken kinasirim. Tapno iti kasta, babaen iti panangibuksilmi, dagiti sasaom. Makay ted kami iti nananay nga panakaawat, kadagiti nabalitukan nga nailanad iti libro iti Apokalipsis. Agyaman kami apo iti panangdagag mo dagiti kararagmi. Itinagan na po may Jesus. Amen. Gundaway tayo itata kakabsat nga adalan iti libro ti Apokalipsis. Ket na sentro iti kapitulo 12 ket saritaen na kakabsat iti paset ken tulbek iti adal tayo iti nga gundaway nga masarakan iti libro ti Apokalipsis kapitulo 12 bersikulo 11 anya ti mabasa Pastor Marvin. Kastiman na ito nakabsat iti mabasa iti Apokalipsis 12:11. Kunana, ket iso inabakda gapo iti darat ti kordero ken gapo ti sao ti pamanagnag. Ket dida kinailalaan dagiti biagda agingga ken patay. Pastor, no kikitaan ta ditoy babaen iti panangsurod da iti kordero, babaen iti pamanagnag iti sauna. Ken may sapay handa nga kinailalaan iti biag. Babaen laeng iti panangsurod da iti pudno, Pastor. Okay. Narod, iti libro ti Apokalipsis, Kapitulo 12, iladawan na dayjay maudi, apakaistoryaan, iti daytoy nga lubong kakabsat. Kan ipakita naman, no kasano iti panagsaknap, iti dakkel panagbinusor, ngem mangted daytoy, iti kinatalged, nga ti kinadakes, saan to pulos ngagbaligi, Pastor Marvin. Narod, kitain tayo tata, iti talo nga ladawan, ti dakkel panagbinusor, akas ipakita iti libro ti Apokalipsis. Umuna, iti kapitulo 12, bersikulo 1 gana ti 6, iladawan na iti maysa nga babae, nga daan iti ut-ut, manipod dayji panagpasikal na, ngem, adamot ti jay dayji dragon, nga nakasagana, nga mangalunon dayjay ubing. Anya pa'y Pastor Marvin, ti makita iti kapitulo 12. Iti may kadwa nga pasen na dayta iti nakabsat, manipod bersikulo 7 ingana 12. Ditoy na makita tayo, adday ti gerra ijay langit. Kadaytoy nga gerra ijay langit, nagbatan ni Michael ken iti dragon, Pastor. Daytoy iti may kadwa nga siggay na iti kapitulo 12. Maudi nga rod kakabsat, ti may katlo, nga siggay na iti kapitulo 12, dayjay dragon, ket atakyen na, dayjay babae. Nga rod itatan, kitain tayo kakabsat, no kasano iti panangiladawan na, dayjay dakkel, apanagbinusor, ket kitain tayo, no anya iti umuna nga buya na. Kitain tayo kakabsat, ti umuna nga buya na dito, dayjay babae, ken dayjay dragon. Ket laglagipon tayo kakabsat, nga dayjay babae, iladawan na, winusimbuluan na iti tattao niya po Diyos, akas masarakan, iti libro, iti may kadwa Korinto, kapitulo 11, kapitulo 2. Ano iti mabasa dyan, Pastor Marvin? Daiti man na ito nakabsat iti
na ilanad iti may kadwa nga Korinto 11 versikulo 2. Apanagnakan na nga iti babae ket isimboluan na iti tattao iti Dios. Dayto iti kunana. Ta agimo naggapo kada kayo iti nagyusan nga imon. Ta intulag ko nga inyasawa kayo ti maysa a lalaki tapno iparang kayo ken Kristo akas balasang anadalos. So nga no kitkitaan tayo dito pastor ay ito nakabsat kunan ito'y balasang a nadalos. Daytoy ay ito nakabsat ket isimboluan na iti natarnaw may isang birhen nga tattao ni Apo Jesus nga nadalos. Kaya nadapay may sa kakabsat, nga siputan tayo ditoy, dayjay makunkuna nga balangkantis a babae. Daytoy itakderan na mo't dagijay mamati, dagijay Kristiyano nga nagtalikod kini Apo Jesus. Itatan kitayan ta dayjay panangiladawan iti libro ti Apokalipsis kapitulo 12 bersikulo 1 ken 2. Dayjay babae nga nagkawes iti init nga dati bulan ijay babaen iti saksaka na. Anya ti saritaan na ti Apokalipsis 12 bersikulo 1 2 pastor. Dayti man kakabsat iti kunana. Ket maysa dakkel a pagalisinan nakita ijay langit. Maysa babae a sikakawus iti init. Ket ti bulan iti baba dagiti saksaka na. Ket ti ulo na maysa balangat a 12 ket 2 a bitwen. Ket iso masikog idi. Ket agikis iti panagpasikal na. Ket agrigrigat nga ag pasngay. So no kitkitan ta daytoy pastor kuno daytoy nga teksto ayton nga gayem ken kakabsat ket kunana dijay daytoy ket nakawusan iti maysa nga init ket iti babana isaka na adday ti bulan. Nukit kitaan tayo, dayto ay nakabsat, anya ti iladawan na. Dayto iti iladawan na, dayjay init, irepresentaan na, iti dayag, iti kababalin ni Kristo, ken iti kinalintag na. Ken dayjay init nga, ken dayjay bulan nga, adda, ayan, iti dapan na, daytoy ket nakudkudrep, nga silaw. Ket daytoy ituduna, iti daan nga tulag dagiti karkari nga matungpal nga trabaho ni Kristo babaen iti pannakatungpal na kadagiti ibang helyo nga nailanad iti baro at tulag. Wen kakabsat. Siputan nyo kuno ni Pastor Marvin itakderan na dayjay dayag ken kababalin ni Apo Jesus. Ken may kadwa dayjay bulan kunana ket niya basbasit nga lawag tapno itudo na tayo, iti daan nga tulag, ken iladawan na kakabsat, dayjay trabaho ni Apo Dios kasangwanan nga ti Ebanghelyo agsaknap. May kadwa Pastor Marvin nga kitain ta, iti versikulo 3, iti kapitulo 12, no kasano na nga iladawan dayjay dragon. Anya ti kunana dayjay Pastor Marvin? Dayto iti kunana, ayten nga kabsat, makipaglukag kayo iti Biblia kada kami. Kunana ti versikulo 3, iti kapitulo 12. Ket nakita ti sabali a nakaskasdaaw sa dilangit. Ket adtoy ti maysa nga dakkel a dragon a nalabaga. Nga adda pito nga ulo na, ken 10 asara na. Ket itirabaw dagiti ulo na pito a korona. Ken may sapay kakabsat, nga kitayan tayo ditoy, at dagayam ti aramaten mo ti kabusor, tapno iti iglesia wenno tattao ni Apo Dios ket maparigat da. So nga dararamaten na Pastor Marvin nga tattao tapno maidadanes dagiti tattao na. Ken may sapay ni Satanas usaren na dagiti sursuro nga saan nga naimbag tapno iyaw awan na ken idadanes na dayjay ubing isu nga ni Apo Jesus. Kaya niya pa iti makita tayo dito Pastor Marvin. Ken no tiay na pa iti pastor no kikitan tayo kakabsat iti versikulo 3 dayti ken ni Satanas ket nagaramid iti ahensya tapno kasta mabalin na nga parmaken. Dayjay babae nga agipasngay iti ubing.
Kada iti nga pas ngayon ng ubing nga ito nakapsat, awan sa bali no ni Apo Jesus. Kit no kitkitante data, inaramat, iti kabusor, ng satanas iti pagano nga ruma, tapno iti kastagat parmaken na. Hanlang nga dahil, no di pati iti na spiritism, kung ano iti English, kat dagitoy nga banbanag naramat. Kat iti pagano nga ruma, daytoy iti inaramat iti kabusor tapno iti kasta no mabalbalin. Papatayin na manipod pelaeng idi maladaga ni Apo Jesus. Ngem daytoy han isuna nga nagbalegi. Owen, kakabsat. Pudulaunay dayjay nga nukikitaan tayon na iladawan dayjay babae, na iladawan mo't dayjay dragon, noon niya dagiti rebeng ken pasetda iti daytoy nga leksyon tayo. Ket ita tapos Marbin kitaan ta iti leksyon tayo kunana ket adda gubat iti langit. Masarakan dayta ijay libro ti Apokalipsis kapitulo 12 bersikulo 7 ingana iti 9. So nga kayat ko nga basaen kakabsat makipagbasa kayo kanyak bersikulo 7 ingana iti 9. Ket adda gubat idi sa dilangit ni Miguel ken dagiti anghel na nakigubat da iti dragon. Ket daydi dragon ken dagiti anghel na nakikabil da. Ngem di da nangabak ket di met nasarakan daydi disuda sa dilangit. Ket naigarangugong daydi dakkel a dragon, daydi uleg a kadaanan nga isu ti managan ti diablo ken Satanas. Isu ang mga lilaw iti suami na lubong na itapwak iti daga ket dagiti anghel na itapwak da anay kanunong ken kuana. Anya ti mapalimod toy Pastor Marvin. Dayjay gubat iji langit sigun ti teksto tayo. No kitkitante daytoy ay ito nakapsat, ijay gubat nga napasama iji langit. Adati duwa ditoy ni Miguel ken iti dragon. Ni Miguel ket iso ni Kristo, ti dragon iso ni Satanas nga kabusor. Ket itatan iti dragon iti naramid na iti nakapsat ket inpakita na impasimudaag na kadagiti amin nga adda iti nainlangitan iti panagrebildi na, panakilaban na. Ngem isuna ket naabak ken napapanaw ijay langit. Ken may sapay di pastor na makita tayo, ijay cross. Tasagbay di cross, mabalin na iti umuneg, sumrek iti langit nga mangi bagi. Ngem ijay cross ay iten nga kakabsat, iti napasamak kenkwana ito'y nga nanay nga napukaw, iti panna, iti langit, no dikit di na ikulong, na ipupok, dito ilangan daga. Ken iti panangi ted na, panipapatay na, iti anak, pastor, iti Diyos, kada ito'y isu iti nang pag-ut, kinkwana, dagiti kaasi, iti langit kenkwana. May sapay kakabsat, paliiwan niyo kung nanadjay na igarangugong dito rabaw iti daga. Iti tatan, kung di ko na ni Pastor Marvin, basiten iti tiyempo na kakabsat, ket aramiden na amin, dagiti amin nga banbanag tapno, dagiti ili, wano tataon ni Apo Diyos, ket agrigat da, masaktan da, may dadanes da, iti kastaunay ken napalalo Pastor Marvin. Itatangarod, kitaan tayo tatan, iti tiyempo nga pananggubat na dayjay babae. Ididamo, ada gubat iji langit. Idi na igarangugong dito rabaw iti daga, dayjay babae tatan, iti saruno na nga gubaten. Mabasa dayta ijay Apokalipsis 12, versikulo 13 ken 14. Basaek kakabsat. Ket idi nakita day di dragon, anay tapwak dito'y daga, kinamat-kamat na day di babae anang ipasngay ti anak alalaki. Ket na ited di babae ti dua apayak ti dakkel nga agila tapno manipod ti sangwanan ti uleg tumayab kumang agpaletang iji disuna isu apakataraunan na bayat ti maysa panawen ken panpanawen ken gudwa ti maysa a panawen. Anya ti makitam dito ay Pastor Marvin. No kikitaan tayo daytoy ito nakabsat. Daytoy nga padasan nang nangruna no irugi tayo ijay 12 sa istatay. Adda iti nakita tatay dijay pastor nga ket kumalang nga sublyanan nga kunana dijay
Iti maudi nga paset na, sa nga ribo, duwagasot, ket inem apulo nga aldaw. Ulita kayo tinakapsat. Kuna na, sa nga ribo, duwagasot, ken inem apulo nga aldaw. Itatan, ditoy, versikulo 14, adamanan iti inaraman na ditoy. Kuna na, bayat ti maysa nga panawen, ken panpanawen, ken gudwa ti maysa a panawen. So ano kitkitaan tayo dito iti nakabsat, dayjay sa nga ribo, duwagasot, ket inem nga pulong aldaw, ken panawen, dagiti panpanawen, ken gudwa ti panawen, dayto iti nakabsat, may maysa iti sarsaritaan na. Ngay so daytoy iti tawen 1,260 days. Nga days sa kunata yun, iti Biblia orayan no adalen tayo iti nakabsat. Dayto iti kung kunata nga year day principle. May isa nga tawen, ibatugan natin may isa nga aldaw. Katitatan, daytoy nga napasamak ay ito nakabsat, ket nang rugi daytoy idi 538 to 1798. Nga iti dragon ay ito nakabsat, pinarmag na, pinarigat na, iti babaya iti nakabsat. Kasano nga napalabas daytoy, ken kasano nga naramid. Numapantayo ay ito nakabsat, iti pakistoryan, iti lubong, iti 538, Emperor Hostan, ni Emperor nga Justinian, ket inted na iti pannakabalin, iti Papa sing agturay. Ited na iti pannakabalin, iti Papa, iti panagturay. Ket daytoy nga panagturay da, halaan nga iti panagturay, iti iglesia, no di iti panagturay pa iti napolitikaan. Ket daytoy, adu iti naidadanes nga Kristiyano, adu dagiti napapatay, ngayon takdiran da babaen, daytoy nga pannaka, pukaw, iti kinapudno. Kalpas na dayta, naglipas dayta, iti 1798, maysa ka dagiti general ni Alexander, nga ni General Berter, ay ito nakabsat, ket impupok na, iti Papa, ngagturay, iti dayta nga panawen. Isang anukit kitaan tayo, ay ito nakabsat, pudnulaunay, nga daytoy iti pakaistoryan, iti iglesia, iti sangaluban, ket natungpal daytoy nga padto, pastor. Okay. So, nisiputan tayo ng kakabsat, nalawag, iti pakaistoryaan na, agsipud ta, nailadawan kada tayo itatan, dagijay nga paspasamak tapno maawatan tayo. Ngarod kakabsat, dumteng met iti panawen. Nga ni Satanas ket gubaten na, iti maysa mamati, tapno iyadayon na tayo, kini Apo Isus. So, ngagsagana tayo kakabsat, taday taket mapasamak kadagiti maududi nga alaldaw. Magyaman tayo, takalpasan iti pananggubat na iti langit, pananggubat na iti dayji babae, ngem, iti pagragsakan tayo kakabsat, umayen ken dumteng iti pananggubat na kadagiti natda, Pastor Marben. Well, sa nukit kitan tayo ay ito nakabsat, kadayta nga panawan, manipod iti langit, han nga nagbalegi. Idi nga papatayan na napaisos uding pelaang, saan nga nagbalegi. Ket gaputa, han na nga maabak na paisos, iti nang ikarawan na pastor, ija iglesia. Tat iglesia, iso iti nakaitudan, iti nananay nga ayat ni Apo Isus. Pinarmag na daytoy, iti bayat iti sangaribong nga tawen, duwagasot, at innem apulo nga aldaw, ngamahan pulos nga nagbalegi. Okay. Ket gaputasan nga nagbalegi, dapat iti maysa ka nga gubatan na. Dahito yung gubatan na iti nakabsat, ket iti natda nga iglesia. Kahit kuman nga basahan, ay ito nakabsat iti Apokalipsis 12, versikulo 17. Dahito iti kunana. Ket nakapungtot daydi dragon, idi babae. Ket napan na ginubat tinatda, ti kapuunan na. Amang salimot-met kadagiti bilbilin ti Diyos, kanadaan iti pamaneknek ni Jesus. So, kitain tayo, kabsat,
Sigun ni teksto tayo anabasa, ti ginubat na kakabsat, dayjay addaan iti pamaniknek kaniya po Jesus. Mangsalsalimit-met kadagiti bilbilin na. Umuna kakabsat nga kitayan tayo ditoy, dayjay panagnilin ti may kapitong aldaw. Nga iso dayjay iti pagilasinan kadagiti anak niya po Jesus. Kat iso daytoy iti panang bigbig nga adda iti namarswa tayo. Iso dayjay ti rason no apay gubaten na dagiti natda iti kapunan daytoy a babae, Pastor Marvin. So nga, ito nakabsat, napatag. Tadajay lintag, iso daytoy iti nakailanadan iti kababalin ni Kristo. Kat gapota na ilanad daytoy iti kababalin ni Kristo, kayat nga panagnakan iti kabusor, nga daytoy kat awan iti mamaay na. Ngem, ditoy met nga naikabil no siya sino iti Diyos. Babaan iti panangkita tayo nga isuna iti namarswa. Kansan lang nga dayjay, kaskula tatay ni Pastor Rolly ay ito nakabsat, nung kitkitaan tayo, may sa kadagiti, napatag dijay nga lintag, dayjay may ka pat alintag. Nga isutal daw nga panaginana. Tadaytoy ay ito nakabsat, iti mapukpukaw iti sangalubungan. Taiti isisirek tayo daytang aldaw nga panaginana, panang bigbig tayo nga ti Diyos ket isu iti namarswa. Ket gapo ta isu iti namarswa kada tayo rumbeng launay nga ited tayo iti dayaw. Kenkwana. Isu nga iti kamodyanan nga tiyempo pastor ay ito nakabsat, iti dakkel to nga pagbinusuran iti naimbag ken dakes isunto dayjay panagdayaw. Ngem iso nga makita tayo ditoy nga pirmi iti pungtot iti dragon, tinakapungtutan na da jinatda. Tada jinatda, ket isuda dagiti agtungtungpal iti bilin, nang nangruna iti panang salimut-mut da, dayjay may kapito nga bilin. Tadaytoy iti mapukpukaw. Okay. Pastor. Well, Pastor, may kadwa pa'y banag, no apay gubgubaten ni Satanas, itinatda. So dayjay pamaniknek kaniya po Jesus. Masarakan dayto ijay kapitulo 19, versikulo 10, kagabsat. Kahit kuman nga basahin tayo, kahit nagruknuyak, kadagiti saksaka na tapno agdaydayawak kenkwana. Kahit isu kinunana kanya kitaem, di ka aramidan dayta, siyak ti adipen nakadwam, ken kadwa dagiti kakabsat mo. Amang salimet-met iti pamaniknek ken Jesus, agdaydayaw ka iti Dios, ta iti pamaniknek ken Jesus, isu ti Espiritu ti pamadto. Igem na, dayjay Espiritu ti pamadto. Kadayto Espiritu ti pamadto kakabsat, laglagipon tayo, daytoy tinaisang sangayan nga sagot nga naited iti iglesia. Kayso daytoy ti mangidalan iti iglesia nga mismo, kadagiti narigat ken narikot apan panawen, tapno datayo, awan ti rason nga saan tayo agbaligi sipod, ta ni Satanas maysan nga naabak akabusor, nanipod pay langit. Nga rod kakabsat, gayem ko, iti daytoy agundaway laglagipan. No kasano ti panagbaligi ni Apo Dios, kini Satanas, agbaligi tayo mataapay, umuna, datayo ket salimet-metan tayo ti bilin ni Apo Dios, ken ti pamaniknek ti Espiritu ti pamadto, masapol nga tungpalen, ken lagipen tayo kabsat tayo suday tayo ti mangidalan kada tayo itinadekdeket a relasyon ken ni Apo Dios. Anya pa iti makitam dito Pastor Marvin. So ano kit kitantay dito ay ito nakabsat, iti kapitulo 12, iti Apokalipsis, daytoy iti nakailanadan, iti panagbinosor ti naimbag ken dakes. Ket dito iti nga makita mo ay ito nakabsat, nga manipod pa iti damo, iti kabusor ket haan nga pulos nga nagbalegi. Ket dayta nga sana nga panagbalegi ay ito nga kakabsat, gapo iti panakabalin iti Dios. Ket no kayat tayo tagbalegi mo't kakabsat, ito tayo tibiyag tayo kenkwana. Ta tibalegi masarakan tayo laeng kinni Apo Jesus. Ta no kitkitan tayo ay tayo nakabsat, iti pagmanipod iti nagrugi ken pagtungpalan iti panagbinosor iti naimbag ken dakes, iti laeng agbalegi dagiti tattao na Apo Jesus nga adda
ken kuana. Ta kuna nang arutat tay di Paulo na pastor ket ni Satanas may isa nga naabak akabusor. So nga nukit kitaan tayo ay nakabsat iti panagbalegi iti kinapudno, panagbalegi dagiti nalintag, magunod tayo daytoy no adda tayo ken Kristo. Ken may sapay nga absat laglagipan tayo. Adda dagiti panawen nga aglasat tayo. Kadagiti banbanag nga san tayo nga mawatan ken narikot. Naglagipon tayo nga absat adda dagiti rigat tayo, dagiti parikot tayo. Naglagipon tayo adda tayo nga nakasadag ken ni Apo Dios. Tapay ni Satanas gubaten na daydi adda ken ni Apo Dios. Ngarod no adda ka iti panaglasat kadagiti naduma-duma nga parparikot, naduma-duma pa kadanagan, laglagipem gayem ko nga adda ka ken ni Apo Dios. Ngem naawanen ti rigat mo, laglagipem saan nga gubaten ni Satanas ikadwana. Gayem ko iti daytoy a tiempo, yaman tayo ti panawen manen nga nagadal tayo ti leksyon. Ket daytoy nga leksyon kapitulo 12 ti Apokalipsis ipatalged na iti nananay nga panagbalegi ket daytoy panagbalegi ramanen na iti kinalinteg ken ni Apo Hesus. Ayaten nga gagayem ken kagabsat iti tiempo iti panagsubli tayo manen iti sumaruno nga adal tayo tultuloy tayo tapno mapabileg iti relasyon tayo ken ni Apo Dios. Pastor Orvin, adapay ka diti ket mo ibingay ka dagiti kagabsat. Ayaten nga kabsat gundaway nga intuodin tayo no sa dino iti panagdalyasat tayon iti pamati. Iti panangkita tayo iti tiyempo ket asidegan. So iti daytoy gundaway ay ito nakabsat awisen kayo iti panag kararag. Naindaklan nga Dios sa mami nga nailangitan. Kanyan nga nagayat ka kada kami. Tamanipod iti punganay inyataday mo dagiti paspasamak ingga na ti panungpalan. Nga sika manipod iti damo inted mo niti ballegi. Magunod mi met kadiapo dayta nga ballegi. Babaan iti panangisuldong mi iti biyag mi ken ka. Tarabayam ti sagtunggal maysa kada kami. Itukit mo dagitoy bukal iti kinapudno kadagiti puso mi. Agyaman kami iti panangdengeg mo dagiti kararag mi itinagan na pami nga Jesus. Amen. Inumuti biyang kaya pakadan kagabsat kada kayo ingga namanen iti sumaruno nga panagadal iti eskwela sa Batina ket agyaman ak Pastor Warben iti gundaway nga impay mo agyaman ak unay.